Kebo nono kha riwi hamjakha, nwng bono tatal imang ta phunukdi. Swrapsa mokol mugumwi uansuk naidi, o swngcharo gilama borok tongo, tangwi bo nono hamjak khna. Tamo khwlai biyang thang, sabo bai thang, nini phone tangwi waiting, sabo bai koksa. Obo risi kangmaya, obo wngkha khani borokno kwmana kirijakma si. Obono kubui hamjakma. Hamjakma duita khai wngo. Kaisa bwkha bai hamjakma, kaisa khai sakno nai hamjakma. Bwkha bai hamjakma wngmani obo hinkhe thwiyasak tongnai. Phiya sakno nai hamjakma hinkhai jorani logi logi pai thangnai. Je borok bai nwng walaiwi kok saya tongmanya, daktino hamwi thango. Naidi, nwng o borok bai daily daily walai ma tongnai. Kebono hamjakma rwui manya hinkhai, ih hinwi sai ridi, nwng bono tatal imang ta phunukdi. Je chwla nini kok bini amano share khwlai saka, hinkhai nwng uansukna sidi, bo nono kubui kubuino hamjakma.